Hebru a tumpi 5. Puithiam Sang pohpoh cu mipi lak ihsin hrilmi a si ih misenpi aiawhtu ah Pathian hnaṭuantu ding ih retmi a si. A hnaṭuan cu thawinak tuah le sualthlah thawinak pek tla an si. Amah khal kimlonak a phunphun a neihmi a si ruangah zianghman theihnak nei lo le a palhmi pawl parah lungnemnak a nei. Cutiin tlasamnak a neih ve ruangah cun midang sualnak hrang lawngah si loin amah ih sualnak hrang khalah raithawinak a pek a ṭul. Zokhal amah le amah Puithiam Sang hril awk in an kaisang aw thei lo. Aaron cu Pathian in a ko ih Puithiam Sang ih a cang vekin zokhal Pathian kawhnak lawngin Puithiam Sang ah an cang thei. Cubangtuk in Khrih khal in amah le amah Puithiam Sang ah a kaisang aw lo. Pathian sawn in, "Nangmah cu ka fapa na si, tuihsun ah na pa ah ka cang zo," tiah a hnenah a ti. Cule hmun dangah, "Nang cu kumkhua in puithiam na si ding, Melkhizedek puithiam si daan in na si ding," tiah a ti lala. Leilung tlun ih a um lai ah khan Jesuh in thihnak ihsin amah a runsuak theitu Pathian hnenah ringzet in a au ih mitthli tla in thla a cam. Mi lungnem le pumpe awmi a si ruangah Pathian in a theisak. Pathian ih Fapa a si ko nain Pathian ih thungaitu si dingah harsa tuarnak ihsin a zir. Cule mi famkim ih tuah a si tikah a thu a ngaitu hmuahhmuah hrangah amah cu kumkhua rundamnak hram ah a cang. Cule Pathian in, "Melkhizedek ih puithiam si daan tlun in Puithiam Sang na si," tiah a ti. Zingpeng zawh lo dingah ralrinnak. Hi thu ah hin sim ding tampi ka nei, sikhalsehla thu nan theihthiam har tuk ruangah nan hnenih fiangter a har zet. Tucun zirhtu si ding hman nan cu zo. Asinain Pathian thu a hramthok ihsin zirh nan ṭul lai. Rawl ngai ei nan cu nain cawhnawi nan in lai. Cawhnawi a intu cu nauhak a si lai. A ṭha le a sia theih theinak a nei hrih lo. Sikhalsehla rawl ngai cu upa hrangah a si. Annih cu thleidan thiamnak thinlung hmangin a ṭha le a sia an theihthiam a si. Hebru a tumpi 5.